Ilyamu dia pai maota sadang manyasari tapian tiok pulang badan batang risiko sulit pancarian oi pancarian sansai dan dinyo risiko sulit pancarian elok kita pada mai damai usah dibuat cando iko kok nyampang kita bacarai pikirkan anak tani ayo oi tani ayo sansai dan dinyo pikirkan anak tani ayo pikir di udah kini-kini padi kabannya nanti jua elok udah pai mencari barang jinak kok jadi lia sansai dan dinyo barang jinak kok jadi lia mangko denai pai kabalai hari nan sadang tengah hari mangko denai nama bacarai manga udah pemain judi Ilyamu dia pai maota sadang manyasari tapian tiok pulang badan batang risiko sulit pancarian oi pancarian sansai dan dinyo risiko sulit pancarian udah kan duang dengarkan malah pikirkan